Hello, sopi u le naote ho jouse, bonchauvin, avelin, nikho pha kahin bol uvin ahi. Tunia hi kakoma tou hi sopi pau Letkhogin ahin, ama hi ji neilou lai, cha neilou lai ahin. Hijeh chun ama hinkho hi ivet nei le hin, ju le sa a ana kingolsah a, khamna thei ana bol a, phat sotpi hinkho ana man a hi, tua hi kisemthah nom jal a chu, phat ding gotna jal a NRC a hung lut ahin, NRC a hung lut nang hung sot lheh tan, hichun keima jong, keima um chi masanga hi, ama ana umsa ahitan. Kalhun a pat a hin, chelang duty post langa hin, phat chomkhat jouvin ka umkhom lhon in. Chea pat a hin kavetna hile, jingkah sun nilhah ho a hi phat atamjo anei sunga hi ama hin Bible alha pon asim jingin. Hijeh chun akum jong hi ichan ham khat na kum 40 lang val ahitan na. Amit jong hi hat jou talou ahin, nisa noiya ulsa pot leng leng a, amu thei khat le ta hi ama hung kiham bol teng a Bible asim jing ahin. Hijeh chun tunia hi Bible hi aman jong adeitah khat ahin sim ding ahin tin, ken jong Bible chang khat kahin simdoh nomin. Hijeh chun hiche Bible chang hi kahin sim lhon ding hinte. Amasan keiman Bible chang khat hin sim masang kate. Luke bung 6 chang 37 na ahin, chule mi oimo hih un. Achutile nangho oimo a na um lou dingu ahi. Mi themmo chansah hih un. Achutile nangho themmo na chan lou dingu ahi. Lhauvin, chutile nangho jong na kilha dingu ahi. Pathen thu isimdoh nau, ibonchauva dingin phatthei iboh peh u hen. Tuhin, sopi pau hin sim le kipa um inte. Jeremiah bung 7, bung 8. Pakai a kingai jing pasal thahat a kingaina Pakai hi jing lengpa chu anunnom ahi. Ama chu lui panga thing kiphut tobang, vadung lah a ajung tampi akhodoh a, hijeh a chu nisat ahin phah teng jongle khomo louva um ahi. Ijeh inem itile athingna jouse jong lum jing jeng ahin. Hijeh chun agamna ding kum ahung lhun ding jong akhohsah poi. Ajeh chu aga jing jeng thei e ati. Pathen thu, Pathen in ibonchauva dingin phatthei boh hen lang na. Hiche laiya kona hi nadam a napotdoh ahile, phatah a hinkho man ding ti chu nakigel lhah na hichu na. Kipa um lheh jingin na. Pathen thu nalunglutna nasim hi mabana jong na. Hin sim jingin lang na. Nagolpha pen, natilkhou pipen in hin nei in lang na. Bible hi tulai a hi ha sim a simpa chu mi vangpha, mi nunnom ahi. Lhepna tamtah a kona jong, lhepna ho hi ajo jou thei ahi. Hijeh chun tu hi Bible in asei banga, ni nunung lam ahitan, phat apha tapon, hichun koi hijongle sopite ho i umna jouseuva hi Bible toh kilhakang lou hel a, Bible thu chepi a, Bible toh nitina hinkho mang thei mi chu mi nunnom hiding ahi, mi vangpha hiding ahi. Hijeh chun tua hi Pathen toh kinaicha a um phat ahitai ti hi iseidoh nom hiuvin tin, phat chomcha Bible kaga sim lhon na hichan chu hin tin, sopipa jong Pathen in phatthei boh hen lang. Tujingkah a iseidoh ho, ibol ho chu, ijakai Pathen in ibonchauva dingin phatthei boh tahen o, chan chu hitante.